Lafı hiç uzatmayacağım. Kızını bu gece göndereceğim. Bu gece mi? Bu gece. O kız bu çiftlikten gidecek. Zeynep, Zülfikar amca bundan bir ay evvel bir kalp krizi geçirdi. O Gülizar'ı öldüreceğim. Zeynep, o da bilmiyor vallahi. Bir tek dayımla benim haberim var. Nasıl yani? Ali Hikmet bunu biliyor muydu? Zeynep. Bırak beni Selçuk! Kalp yüksek atınca akıl dururmuş. Ben senin kızını Gökhan'la yan yana gördüm. Tıpkı onun gibi. Zülfikar diyor. Üstüme gelme beyim. Gelirsem ne olurmuş? Üstüme gelme bak. Yoksa... Yoksa ne? Ali Hikmet! Neredesin? Çık karşıma! Ali Hikmet! Hiçbir yere gitmiyorum ben. Nerede o Ali Hikmet Salim'i? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen? Sen ne terbiyesiz, küstah bir kızsın. Anne. Zeynep ne oluyor? Nerede o Ali Hikmet? Çıksın karşıma! Buradayım. Ne istiyorsun lan sen? Ne istiyorsun? Selçuk çekil! Selçuk! Sakın Gökhan, lütfen sakın. Gebertirim lan seni. Öldürürüm. Ne diyorsun? Öldürürüm seni. Baba. Zeynep, Zeynep yürü. Yürü Zeynep. Baba ne olur bırak. Allah'ın aşkına yürü. Baba bırak diyorum. Yürü diyor. Zeynep! Şu adamın haline bir bakar mısın? Hadi babanı eve götürelim. Hadi Zeynep. Hadi canım. Hadi. Zeynep hadi. Hadi canım. Lütfen Zeynep. Hadi. Hadi oğlum. Faz. Çantamı al da eve gidelim kızım biz. Yok, lütfen içeri buyurun, devam edelim. Sevinç Hanım hakikaten gitmemiz daha uygun olacak. Bakın, yani Ali Hikmet Bey de çok kırılır. Israr ediyorum. Herkes sofraya. Selçuk, Selçuk. Sakın ha. Dayının oyunu bilmiyor mu? Ne olduysa oldu, unut oğlum. Hadi oğlum, hadi Selçuk. Ne hakkı var ya? Ne hakkı var buna? Suskun kalacağımı mı sandı? Zeynep bir dur ya. Bak babam Merhametsiz, vicdansız baba. Zeynep. Haksız mıyım? Nasıl bana böyle davranır? Nasıl tokat atar ya? Ay baba. Aman dayı. İyi misin? İyiyim, iyiyim ben. Gel babacığım. Geç babacığım, geç. Geç. Tamam. Senin artık gelmene gerek yok. Sen git misafirlerinle ilgilen. Bir müsaade et be Zeynep. Ben dayıyı yatıracağım, sen de bize su getir, tamam mı? Gel dayı. İyi misin babacığım? Rahat mısın? Çok şükür. Babam terliyor zaten. Dayı, sen neden bu yataktan çıktın ya? Doktor sana yataktan çıkmayacaksın, dinleneceksin demedi mi? Ali Hikmet Bey böyle buyurmuş çünkü. Babam. Evet baban. Bu haldeyken babamı ayağına çağırmış. Neden? Neden olacak? Beni buradan göndermesini söylemek için. Ha bu kadarla kalsa iyi. Biliyor musun babam birkaç ay önce kalp krizi geçirmiş. Kalp krizi mi? Dayı bilmiyordum. Ama babam biliyordu.
Ve bunu bildiği halde babamı daha bal toplamaya gönderdi. Ya bu nasıl bir vicdansızlık? Kim bu kız? Atı çalan kız işte anneciğim. Hem hırsız hem de... densiz işte. Siyisimizin kızı Rezan Hanım. Bu kız hala neden burada hiç anlamadım. Ne istiyor peki bu kız? Yani böyle camı çerçeveyi indirecek kadar. Bu ne cüret? Vallahi biz de anlamadık ki. Delirmiş gibiydi. Ben çoktan cezalandırılmıştır diye düşünüyordum ama... Yani iyilikten maraz doğuyor. Ben çok söyledim Ali Hikmet Bey, bu kadar merhametli olmayın diye. Her şeyin bir vakti var. Sevinç Hanım, siz hiç kafanızı yormayın. Gülizar, ne dikiliyorsun? Alsana şu çorba servisini. Çay servisine de başlayabilirsin. Tabii efendim. Gökhan da gelmedi hala. Sen hiç merak etme Gökhan'a, gelir şimdi. Ben Gökhan'ı merak etmiyorum Sevinç teyze. Ama o seyisi fazlasıyla merak ediyor galiba. Bir çaylar eksikti. Ben de hizmet edecek hal mı kaldı Fatma abla? Gülizar, bak herkes tel gibi gerildi zaten. Dilini tut, işini yap. Tut, nereye kadar? Sümsük Zülfikar kırmızı kafayı gönderseydi bu beladan kurtulurduk. Sen kim? Ali Hikmet Bey'in evini taşlamak kim? He? Arsız kabaksız. Gülizar, hadi Gülizar, hadi. Ha? Geldi Karadavşan. Bunun fişini çekmek lazım. Bas git lan! Tövbe tövbe, sen de ayıp ediyorsun ya. Zeynep. Müsaade et babanı tekrar doktora götüreyim, bir daha bir kontrol etsin ha. 2 adımlık yol şurası. Ay Gökhan istemiyor işte babam. Evine gitsene sen. Tamam, gidiyorum zaten. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Baba, niye bana kriz geçirdiğini söylemedin? Bak Selçuk söylemese haberim olmayacak. Üzülmeyesin diye. Gurbettesin. Aklına takılmayayım diye diyemedim. Artık burada çalışmayacaksın baba. Buradan birlikte gideceğiz. Biraz evvel bas bas bağırıp burada kalmak istiyorum diyen sen değil miydin? O başka, bu başka. İster giderim, ister kalırım. Ali Hikmet git dedi diye gitmeyeceğim. Nereye gideceğiz Zeynep? Kolay mı gitmek kızım? Veteriner oldum baba ben. Çalışır bakarım sana. Daha çok gençsin. Hayat sandığın gibi kolay değil. Hem ben iyiyim burada. Baba bunun nesi iyi? Ali Hikmet'in kölesi falan mı sanıyorsun sen kendini? Niye her seferinde dediğine boyun eğiyorsun? Bunca yıldan sonra insan bir yere çivi çakıyor. Zor da olsa bildiği yerde kalmak istiyor. Ben burada kalacağım. Rezan Hanım, bundan da alın lütfen. Tadı çok güzel. Teşekkür ederim. Alıyorum ben. Heh, Gökhan da geldi. Gökhan'cığım nerede kaldın? Kusura bakmayın. Niye böyle saçmalamış bu kız? Öğrenebildin mi bari Gökhan? Evet. Babasının kalp krizi geçirdiğini öğrenmiş. Aa, ne zaman kalp krizi geçirmiş Zülfikar? Bu yüzden mi kırmış yani camı? Hayır Banu. Babası kalp krizi geçirdiği halde dağa bal toplamaya gönderildiği için. Bilmiyoruz ki biz kriz miriz. Yani bilsek adamı niye gönderelim biz daha? Bilenler varmış. Konuyu kapatıyoruz. Evet, bence de daha güzel şeylerden konuşalım değil mi? Hem Banu kızımız bu akşam bize çok güzel bir haber verdi değil mi? Ah, biz de yüzükleri ne zaman takacağız diyorduk. Galiba ortada yanlış bir anlaşılma var. Ne demek yanlış anlaşılma? Anneciğim, bizim böyle bir planımız yok. Gökhan'cığım Banu,
Bu konu ne zaman ve nasıl buralara geldi bilmiyorum ama... ...biz istersen bunu kendi aramızda sonra konuşalım. Tamam mı? Hay Allah. Biz de sevindiydik. Müsaadenizle. Saat epey geç oldu. Yok olur mu Rezan Hanım lütfen. Olur mu Rezan Hanım? Daha meyvemizi yemedik. Bu gece için yeterince yemek yedim. Gerçekten gitmek istiyorum. Banu. Hay Allah. Rezan Hanım bu hiç olmadı ama. Bence de hiç olmadı Sevinç Hanım. Ay lütfen kusura bakmayın gerçekten yani ben... Neyse iyi akşamlar. Baba. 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 Bak görüyor musun? Ne yapacağız peki biz şimdi? Vallahi ben de bilemedim. Üstüne bir bardak su içeceğiz herhalde. Fatma abla. Aha buraya yazıyor. O Gökhan Bey de o kızı alırsa ben de ne olayım? Yavaş yavaş çocuğu uyandıracaksın. O da nereden çıktı? Demin Gökhan Bey kendi ağzıyla söyledi içeride. Sahi mi kız? Ama ben biliyorum. Zeynep'in oyunları bunlar. Ben malımı bilmem mi? Döndü dolaştı geldi Gökhan Bey'in aklını çeldi zilli. Allah'tan kork kız, Allah'tan kork. Ne yaptı şimdi Zeynep? Ne yılandır o, ne yılan sen bilmezsin. Daha da 2 gün. Ateşle barut. Ha? Yan yana durur mu? Sen ne diyorsun? Tövbe tövbe. Kızın günahını alma. Ama hem Gökhan Bey Seyis'in kızına bakar mı? İstediği diplomayı alsın. Sonuçta Seyis Zülfikar'ın kızı. Bitti orada duracaksın. Hı, ben duracağım da. Kız edepsiz, kız durmuyor. Kızın gözü göz değil, arsız kapaksız. Gülsah, Allah aşkına. Bak, kız geldi, diplomasını almış. Ele ekmek tutacak. Aman bak, şşt, bunun ucu sana da değer ha. Sen öyle san. Döndü dolaştı, geldi arı kovanına çomak soktu. Ya beyin evini taşladı diyorum sana. Sen daha ne konuşuyorsun ha? Ne konuşuyorsun? Olan bize olacak, bak göreceksin. Etimizi kemiğimizi ayrı ayrı dartacaklar. Bak göreceksin. Öldürecekler bizi. Vallahi öldürecek bu kız bizi. Hadi hadi, ben seni bilmem mi Gülizar? Sen alleme der, galleme der. Sevinç Hanım'ın eteğinden ayrılmaz, gene burada kalırsın. Hiçbir şeycikler olmaz sana, hiç. Selçuk. Oğlum uyumadın mı sen hala? Anne bir rahat bırak artık ya. Bir karışma artık bana. Yavaş duyacaklar şimdi. Neyi duyacaklar? Ne diyorum da ben neyi duyacaklar? Bizim adama ses çıkarabildiğimiz mi var? He? Adam herkesin önünde beni yerin dibine soktu. Bir Zeynep kadar olamadık arkadaş ya. Dayın oğlum o senin. Atandır, büyüğündür. Ya bırak anne. Olmaz olsun öyle dayı. Hep senin yüzünden ama biliyorsun değil mi? Sen getirdin, aldın getirdin beni buraya. Sığıntı gibi yaşıyoruz burada. Olur mu öyle şey canım? Burası bizim evimiz. Bura bizim evimiz mi? Bura bizim evimiz mi? Bura dayımın evi. Ben de onun emir eriyim senin sayende. Hiç de bile değil. Sen onun sağ kolusun. Sen olmasan işler yürür mü? Yürümez. Yürümez de kim bunun farkında acaba? Az sabret annem. Az sabret. Neye sabredeceğim ben anne? Neye sabredeceğim? Ben adamı ağzımda kuş tutsam yaranamıyorum. Varsa yoksa beyzadesi. Adam dünyanın öbür tarafında keyifler keka yaşıyor. Biz burada ezildikçe eziliyoruz ya. Benim sıtkım sıyrıldı artık. Yeter. Oğlum, kuzum, Selçuk'um. Benim de gururum, bir haysiyetim var. Yeter artık ya. Yeter ya. Sus oğlum, sus. Duyacaklar şimdi. Gözünü seveyim, sus. Bıktım vallahi. Hepinizden bıktım. Bıktım. Selçuk.
Ay rezalet. Resmen rezalet. Ya ben Zeynep denen o kıza mı cinleneyim yoksa Gökhan'a mı kızayım bilemedim vallahi. Yat artık Sevinç Hanım. Ne yapayım bey? Ne yapayım? Ben sana dertlenmeyeceğim. Kime dertleneceğim? Ne olacak bu Gökhan'la Banu'nun hali? Hayır ben anlamıyorum ki bir insan daha ne ister? Banu gül gibi kız. Bir Gökhan diyor ağzından 1000 Gökhan çıkıyor. Annesinin yanında rezil etti. Kenara koyuverdi. Yeter yahu yeter. Yo bir şey yapmamız lazım bey. Zeynep bu çiftliğe geldiğinden beri çocuğun huyu suyu değişti. Yahu Gökhan sana karşı çıkacak çocuk mu Allah aşkına? Yarından tezi yok. O kız bu çiftlikten... Yahu neyi ne zaman yapacağımı senden mi öğreneceğim? Yok. Ben öyle demek istemedim. Ben... Ya ne demek istedin? Yani ben eminim o kıza layığıyla cezasını vereceksin. Ama Gökhan'la Banu ne olacak? Hayır bir de sen kadınla ortak oldun ya şimdi. Ben o yüzden şey ettim. Etme. Sen hiçbir şey yapma Sevinç Hanım. Bir huzur ver, uyuyalım. Peki. Sanki huzur kaldı da. Abla, Gökhan'ı gördün mü? Ama Sevinç nereden bileyim ben Gökhan nerede? Görmedim. Kimin bu? Kim vardı? Kimin o bardak? Selçuk'un. Oldu. Yani şimdi kumarı bitti, içkisi mi başladı? Bana bak gelin hanım. Çaçak birini arıyorsan Gökhan'ı bul. Benim oğluma bulaşma. Ay yok abla öyle deme. Yani ben sinirden ne dediğimi biliyor muyum? Bugün çok kötü oldu ya. Ya tam evlenecekler derken. Vallahi hepimiz şok olduk. Ben de şok oldum. Ama sana bir şey diyeyim mi? O Rezan Hanım bu saatten sonra asla size kızını vermez. Ay abla deme öyle. Bitti bu iş kızım, bitti. Zorla güzellik olmaz. Vallahi ben de çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Yok abla öyle değil. Benim adım Sevinç'se ben bu olayı bir şekilde çözer, mutlaka tatlıya bağlarım. İnşallah, inşallah. Ne oldu benim Melisa çayım? Anne affedersin ya. Bırak. İstemiyorum. Zaten şu saatten sonra beni hiçbir şey sakinleştiremez. Anneciğim lütfen bir otur konuşalım. Yol boyu ne konuştuk kızım biz? Bu iş bitti. Bir daha Gökhan lafı duymak istemiyorum. Anne ama bir dinle. Ya müsaade etmiyorsun ki anlatayım. Tamam. Tamam. Benim suçum. Kendi kendime bir iş yaptım. Elime yüzüme bulaştırdım. Gökhan'la konuşmadan etmeden. Herkesi de heveslendirdim tabii. Sonuca bakacaksın Banucuğum, sonuca. Gökhan Bey evlenmeye niyeti olmadığını açık açık söyledi. Annesi öyle demiyor ama. Ne diyor peki? Sidney'e ziyarete gittiğinden beri seni dilinden düşürmüyor diyor. Dilinden düşürmediği hali buysa oyuncak değilsin kızım sen. Senin soyadın Demircan. Kendine gel. Anne, ben Gökhan'ı seviyorum. Ya, aşık oldum diyorum. Anlamıyor musun? Banu, senin hiç gururun yok mu kızım? Anne aşkta gurur mu olur? Tabii sen hiç aşık olmadığın için bilemezsin. Zaten hayattaki her şey senin için bir çeşit iş görüşmesi değil mi? Ama unutma anne. Ben sen değilim. Sen de benim gibisin. Korktun mu? Niye korkayım ki? Hala biraz öfkelisin sanırım. Bundan sonra babanın bize bunları yaşatmasına izin vermeyeceğim. Haklısın. Burada yaşadıkların... Burada yaşadığım hiçbir şeyi ömrümün sonuna kadar unutmam. Babam bu durumda olmasa bir dakika bile durmam burada. Gideceğiz buradan. Nereye? Nereye olursa olsun. Yeter ki buradan uzak olsun. Ne diyeceğimi bilmiyorum Zeynep. Keşke sana gitme diyebilseydim. Babamın yerine senden özür dilemek biraz manasız olur ama... Biliyor musun babana hiç benzemiyorsun.
Yine de onun oğluyum. Doğru. Sen de bir başatsın. Evet, suçlu benim. Ama yapacak bir şey yok. Neyse boş ver, geçti artık. Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman diyorsun? Babam biraz toparlansın. O zamana kadar buradayım mecburen. Hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin Zeynep. Geç oldu. Gökhan. Geceni de mahvettim. Sen şimdi benden özür mü diledin? Yok yani ben kendi içimde haklıydım da. Sonuçta sizin için özel bir geceydi. Yani nişanlının annesi falan. Hayır. Banu benim nişanlım değil. Öyle mi? Ben öyle bilmiyordum. Yok. Yani öyle bir şey yok. Ama öyle söylemiyorlar. Ne söylerlerse söylesinler. Sen bunları kafana takma Zeynep. Ben ne kafama takacağım canım? Bana ne? Tamam Zeynep. İyi geceler. İyi geceler. Tamam mı abi? Sağ ol beyim. Eyvallah. Elle sağlık. Dayı ben çıkıyorum. İrsaliyeleri vereceğim çocuklara. Sevkiyat var bugün. Tamam. Şükrü aradı mı seni bir daha? Pazartesi halledeceğim dedi ya dayı. Niye arasın ki bir daha? Bu işin peşini bırakmamak lazım bizim oğlan. O iş bende dayı, merak etmesin. İyi. Kolay gelsin. Bana Namık'ı çağırsana. Çağırayım. Oğlumun ayağına taş değmesin. Çok çalışıyor maşallah. Gözlük takacak yakında. Gökhan nerede Allah aşkına? Erkenden at binmeye gitmiş. İyi. Kendine gelir biraz hiç olmazsa. Beni emretmişsin beyim. Namık. Bir kamyonet bul. Müştemilatın önüne çektir. İçeride ne var ne yok yüklesinler. Zülfikar abinin emri. Bak hala soruyor ya. Yok taşınacaklarını bilmiyordum da. Taşınmayacaklar Namık Efendi. Defolup gidecekler hepsi birden. Bir daha gözüm görmeyecek onları. Çabuk. Emredersiniz beyim. Rahatladım vallahi. Gülizar'ın yerine birini bulmak lazım. Buluruz. Zor bir şey. Babam nerede? Ne bileyim ben. Çekil ayağımın altından. Boyu devrilesice. Sabah sabah başladın yine. Ahıra falan mı gitti acaba? Ay bir de hasta. Bilmiyorum dedim sana. Sağır mısın sen? Allah'ım sen bana sabır ver. Asıl Allah bana sabır versin. Her şeye ben yetişiyorum. Her şeye.
Babamı gördün mü? Yok görmedim. Allah Allah. Lan ana aklımı aldın. Gene ne istiyorsun? Çikolata. Yok çikolata bitti. Ya var oradan delikörlü. Ha, ondan veren de gene geçen sefer gibi sarhoş oldu değil mi başıma? Yok. Ya anneanne ne olur. Hadi işim var benim git. Fatma teyze günaydın. Kızım senin ne işin var burada? Babamı arıyorum gördün mü? Yok. Emin misin? Ali Hikmet yine yanına çağırmış olmasın? Yok kızım onlar kahvaltı ediyor. Zeynep. Hadi kızım sen evde bekle. Hadi benim güzel kızım. Bak şimdi bir gören olacak hır falan çıkmasın ha. Aman çıkarsa çıksın Fatma teyze. Zaten merak ediyorum. Hasta adam. Yine bir yerde düşüp kalmasın. Öyle deme. Kızım yok. Gelir birazdan. İyi düşünelim iyi olsun. Hadi kızım benim hadi. Hadi sen evde bekle. Ben herkese sorarım hadi. Hadi hemen bitecek bu iş. Namık. Selamünaleyküm yenge. Aleykümselam Namık. Zülfikar abine baktıysan bilmiyorum nerede olduğunu. Vallahi iyi olmuş aslında. Hadi sallanma çabuk. Namık ne oluyor? Bir müsaade et yenge. Neye müsaade edeyim? Bir de tavırla ayaklarınıza girmeyin evime. Ne oluyor anlamadım. He? Vallahi bey ne dediyse biz onu yapıyoruz. Biliyorum emir demiri keser. Bey ne dedi ki Namık? Bey ne dedi Namık? Siz salona, siz de şu odaya bakıverin. Namık ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim Namık. Yenge mecburum çekil elini ayağımın altına. Ne demek mecburum? Ne oluyor kardeşim bıraksana. Bırak benim oğlumu. Ay, yalvarırım bizi sokağa mı atacaksınız? Hayır, hayır. Bırak eşyalarımı bırak. Bırak. Kardeşim ne oluyor? Yalvarıyorum sana. Bizim ne suçumuz var? Neden suçumuz var? Hep o kızın suçu değil mi? Hem Zülfikar. Ne yapıyorsunuz? O benim çekiyordum. Bırakın. Bırakın o kadar. Mecbur ettin ama beni. Bırak. Bırak yazıklar olsun sana Namık. Adam hasta bilmiyor mu? Hep o kızın yüzünden. Yalvarırım Namık. Yalvarırım. Ne diyeyim Gülsüm ben? Kızı Ali Hikmet'in şerrinden nasıl koruyayım? Zeynep'in Hülya Hanım'ın kızı olduğunu öğrenirse... ...torunum deyip bağrına basmaz ki. Öldürür yavrum, öldürür. Namık bir dur. Bak Zülfikar'ı aradım. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Çekmiyor. Ama dur bir konuşalım kardeşim. Bir konuşalım. Namık. Zara abla. Ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Abi. Bizi atıyorlar. Kovdular bizi. Ali Hikmet Bey kovdu bizi. Çiftlikten de atıyor. Biz nerelere gideceğiz? Ne yapacağız beyim? Oy başımıza gelen. Tamam Gülizar abla. Ne oluyor Namık? Ali Hikmet Bey'in emri Gökhan Bey. Yoksa ister miyim? Öleyim ben. Öleyim ben. Öleyim de beni buralara bir yerlere gömün. Tamam Gülizar abla. Namık adamlarına söyle, her şeyi aldıkları gibi eski yerlerine koysunlar. Doğru düzgün. Beyim Namık, ne diyorsam o. ama Ali Hikmet Bey. Sorumluluk bende. Hadi, söyle adamlarına dursunlar. Ay Allah senden razı olsun. Gülizar abla, ne yapıyorsun? Estağfurullah. Allah ne muradın varsa versin. Tamam Gülizar abla. Zülfikar dayı nerede? Yok bilmiyorum nerelere gitti. İyi ki de yok. Görseydi bu olanları yüreğine inerdi. Zeynep,
bozuk. Babasını aramaya gitti işte. Tamam sen buraları eski haline getirmeye çalış. Adam gelince böyle görmesin, üzülmesin, tamam mı? Zaten ben tam yatakları yapıyordum. Bu kırlasılar geldiler. Bunların hepsi beni yerden yere attılar beyim. Güzel abla, tamam. Üzme kendini. Bitti bak, geçti hepsi, tamam mı? Hadi çabuk. Acele edin. Bildiklerim ağır geliyor artık bana. Yaşlandım, hastalandım. Yalvardım Rabbime. Eğer canımı almazsan her şeyi bir bir kızıma anlatacağım dedim. Ama Allah biliyor ki şimdi hiç cesaretim yok. Bu mektubu kızımız okuyunca ne der? Mektup öbür ceketimde mi kaldı acaba? Baba! Baba! Baba iyi misin? Kızım, iyiyim. Baba senin ilaçların nerede? Yok mu ilacın yanında? Yanıma almadım. Baba hızlı öksür ne olur. Hızlı öksür. Kahretsin çekmiyor. Çekmiyor işte çekmiyor. Niye çekmiyor? Baba! Babacığım! Baba! İmdat! Baba! Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Çekiyor. Babam korkma şimdi yardım çağırıyorum tamam mı? Derin derin nefes al sakın korkma. Zeynep? Alo. Zeynep sesin gelmiyor. Zeynep. Zeynep neredesin sen? Ne? Tamam Zeynep, sakin ol. Tamam, siz bir yere kıpırdamayın, ben hemen geliyorum. Gökhan Bey olmasaydı sen şimdi benim arkamdan su döküyor olacaktın. Ah kardeşim ah ama ne diyeyim ki ben sana. Gelmiş geçmiş olsun. Ben diyordum. Bu govar bizi diyordum. Altında kalmaz diyordum. Resmen sabaha kadar uyumamış koca kamyonu dayamış kapıya. Ah Fatma abla. Çok gücüme gitti. El kapısı. Çok zor. Öyle yazdım ben. Bugün öyle yazdım. Sen öyle kanter içinde geliverince ben Zülfikar'a bir şey oldu sandım ya. Zeynep arıyordu onu. Cehenneme gittiler. Telefonları da kapalı. Hadi gari hadi. Ha, üzme kendini. Hadi gelmiş geçmiş olsun hadi. Geldi mi geçti mi onu da bilmiyorum ya. Niye ki? Evin oğlu imdada yetişmeseydi beyin sözünün üstüne söz mü olurmuş Fatma abla? İyi de Gökhan Bey herhangi biri değil ki onun oğlu. Ama senin benim yanımda ezdirir mi Gökhan'ı? Gökhan Bey gidince ne olacak? Vallahi billahi bu Ali Hikmet Bey var ya buraya yazıyor. Bizim evimizi damımızı yakar. Biz de içinde kömür oluruz Fatma abla. Aman deli konuşma kız. Ana Zeynep gideceğim diyor ya işte. Gidemedi musibet. Gidemedi uğursuz melanet. Deve keseceğim. Vallahi billahi deve keseceğim. Deve keseceğim. Vallahi deve keseceğim. Bir gitse deve keseceğim. Deve. Kız sen deveyi nereden bulacaksın? Kesen horoz kesersin ya sen. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Bakıyorum da keyfin yerine gelmiş. Vallahi yerinde. Yani Zeynep gitti, dert bitti ablacığım. Gittiler mi onlar? Kamyonu gördüm de Zülfikar helallik almadan gitmez diyordum. Ayol hangi yüzle gelecek onlar? Bırak Allah aşkına şunları ya. Ay Rezan Hanım'a da şöyle bir çiçek yaptırıp götüreyim diyorum. Götür de ağzının payını alsın. Anlamadım. Tabii götür diyorum. Yani bir özür dilemek icap eder.
Ali Hikmet Bey bir kahve yapayım mı? İstemez şimdi. Buyurun beyim. Ne oldu lan? Bitti mi o iş? Beyim, Oğlum konuşsana. biz tam evi taşıyorduk. Gökhan Bey geldi. Bırakın dedi, babamla ben konuşacağım. Sen karışma dedi. Sorumlusu benim dedi beyim. Ne? Sen ne zamandan beri benim emirlerimi tartar oldun? Oğlumla beni yüz göz edecek bir sen mi kaldın lan? Ama beyim, Gökhan Bey dedi ki... Tekan! Deyiz! Bey, yani şimdi tabii oğlan vicdan sahibi olunca artık bunlar onu demek ki kullanıyorlar. Ne dedilerse yalvardılar mı, yakardılar mı? Koca adam. Kullandırtmasın o da kendini. Allah Allah! Sen önce kendi oğluna bak Nedret Hanım, sonra benimkine laf söylersin. Nesi varmış benim oğlumun? Pes. Vallahi pes. Sen bilmiyor musun oğlunun ne olduğunu? Ha? Yeter! Kadınlar hamamına döndürdünüz burayı. İyi misin? İyisin değil mi? İyi misin? Gökhan, çabuk gidelim. Merak etme. İyi misin Zülfikar? Vallahi sen korkutuyorsun ya bizi böyle. Çok şükür, çok şükür Fatma. Nazar değiyor, nazar değiyor. Kızın aldı diplomasını. Tam sen rahat edeceksin. Yok kurşun döktüreceğim ben. Kurşun murşun kâr etmez ona. Onun neden böyle olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Böyle olmasının tek bir nedeni var Gülizar abla. O da kendine bakmaması. Ama bize de doktoru da söz verdi. Artık kendine bakacak. Değil mi dayı? Ya soracağım bu evin hali ne Gülizar Hanım? Ne yaptın sen Allah aşkına? Hakikat ben de onu soracaktım. Aman canım bir şey olduğu yok. Gülizar'ın titizliği işte. Şöyle dip bucak bir temizlik yapayım demiş deli. Gülizar Hanım, benim öteki ceketi gördün mü hiç? Ne yapacaksın şimdi ceketi? Ya sordum, yıkadın falan mı yani? Yıkamadım. 10 tane elim yok herhalde. Allah Allah. Her bir şeyde ben yetişemem Zülfikar. Benim bugün başıma... Gülizar abla. Dayının ilaçları. Zeynep sana nasıl kullanacağını anlatır. Çorbasını da içirelim de soğumasın. Hadi. Allah'ım inanmıyorum ya. Bu adam için artık vicdansız lafa az kalır. Tamam sen üzülme gari. Gökhan Bey'im halletmiş işte. Gökhan mı? He ya. Nama emir vermiş, eşyaların hepsini geri getirtmiş. Aman diyeyim kızım, bak bu ban duymasın. Doktor stres yok demiş. Ben gideyim artık. Tekrar geçmiş olsun. Gökhan. Çok teşekkür ederiz. Her şey için. Baba. Sen benim emirlerime karışmazdın. Ne değişti? Karışmam da baba. Beni bilirsin. Ben seni düşündüm. Ama bu durum başka. Nasıl başka durum? Gökhan, oğlum. Ben senin yaşını yaşadım ama sen benim yaşıma gelmedin daha. İktidar. Bütün mesele iktidar.
Ya yukarıdasındır ya aşağıda. Mesele bundan ibaret. Altta kalmamak için alttakileri idare etmeyi öğreneceksin. İnsanları idare etmek kolay değildir. Şunu susturup bunu dinleyeceksin. Şimdi ben bir karar vermiş miyim? Vermişim. Dereye geçerken at değiştirilmez. Değiştirirsen ne olur? Ayaklar baş, başlar ayak olur. Babamsın. Sana hiçbir zaman saygıda kusur etmem. Ben senin itibarını düşündüm. Hasta bir adamı sokağa atmak Ali Hikmet Bey'e yakışır mı? Merhametin maliyeti yüksek olur. Ameleye acımakla itibar kazanılmaz. Sen kendi gözlerinle gördün. Senin o Seyis'in kızı... Evet. Seyis'in kızı. Senin bu Seyis'in kızıyla derdin nedir baba? Neden uğraşıyorsun kızla? Yıllar önce ayağı kırılmış bir at bunun sebebi olamaz. Nedir baba? Gerçekleri söyle de ben de bileyim artık ha. Benim onunla ne işim olur be? Terbiyesiz, arsızın teki. Hem Zülfikar'ı görüyorsun. İyice elden ayaktan düştü. Her şeyi birbirine karıştırır oldu. Yani boşu boşuna mı besleyeyim ben onları? Sırf bu yüzden adamı sokağa mı atacaksın baba? Yılların emeği var. Bir gün olsun saygıda kusur etmedi. Ben boşu boşuna konuşuyorum. Boşu boşuna. Zeynep zaten birkaç gün sonra gidecek. Babasının toparlanmasını bekliyor. Ben yine de tekrarlayayım. Bu bize yakışmaz baba. Gidecek miymiş?